Ngaphambili olusapho beluhlala kwelityotyombe. Olusapho lifumana le ndlu nethemalakatha impahla entsha ngoku lusaxhelekile emphefumulweni emva kokubulawa ngokungenalusini komntwana walo oyintombazana oneminyaka elithoba. Eliphulo zinzame zokubuyisa isidima solusapho. Ithemba kakhulu mfundisi nakucanisile into abandenzele yona. Yabulela kakhulu into endiyenzelekileyo. Ngithenkosi kakhulu kuyo yonke into endenzekileyo, ngithenkosi kakhulu. Iinyembezi zolusapho zosulwa yintsebenziswano phakathi korhulumente weliphondo neziko le-SABC likanamatotholo uMhlobo Wenene FM. Le ndlu yakhiwe lisebe lokuhlaliswa koluntu weliphondo ze amasamariya alungileyo axhasa ngemali yokuthenga impahla ephakathi kuyo. Noxa lefemeli umntwana waye engazokubuya kodwa okubuntu babo bubuye bona. So ngaloo ndlela sibulela kakhulu this wonderful partnership phakathi korhulumente nabahlali uMhlobo Wenene nabo bonke abantu abathathe inxaxheba kule nto ekubuyiseleni eli khaya kwisidima. Siyayibulela because umohluko phakathi kwalo rhulumente norhulumente wayizolo is to take good care of our people. Isebe liyayazi uba asingebubuyisi ubomi bomntana uAqhama, kodwa siyayazi ukuba noko ukuba babe nendawo yokuhlala liya kubaxolisa. Kubahlali balapha kule ndawo sithi sicela babe nomonde kuba isebe eli linenkqubo yezindlu eliza kuyilandela iHankey 900 esendleleni yokuba yenziwe. So sicela babe nomonde kuba kula list okanye kolwa luhlu sizawuhlengahlengisa siqale kakhulu ngaba bantu sibe babiza ukuba ngaba-destitute. Kusenjalo amadoda kule ngingqi ayaphuma ngobuninzi enza umngcelele ochaseneyo nokuxhatshazwa kwabasetyhini. Ukanti le ndoda ityholwa ngokubulala uAqhama isiseluvalelweni ngelixa lisaqhuba ityala.